sakit di mana? Di bagian pelvic. Udah berapa lama tuh? 2 hari sih, Sabtu kemarin. Sakitnya gimana? Gua jalan bisa? Jalan bisa, cuma tadi tuh pas aku jogging sebenarnya udah gak sakit, sempat aku stretchingin udah gak sakit. Habis itu pas jogging tiba-tiba sakit, langsung pincang lagi jalan. Terus itu udah terus aku stretching. Boleh. Kalau gini? Iya. Ada rasanya? Ada rasa? Masih dikit lagi. Masih dikit. Iya. Oke. Coba ya Ci ya. Nah, gimana? Udah. Udah. Aman. Ini Dia jangan kayak aku punter gitu-gitu ya nggak fisioterapi. perlu aman. Dia cuma kayak otornya terlalu keras aja. Jadinya kayak berasanya kurang. Enak banget langsung. Lebih enteng kan? Iya. Tapi ya olahraga di stop dulu lah paling 1 hari. Untuk jogging aja.